kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gamos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:08. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Mga tugang maray na hapon, aldaw po nin Weber. Ini po ang Bareta alas 5. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Angel Mustaza. Miss Angel, maray na hapon. Bilang pagsunod man sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin kasubuan ni DPWH Secretary Vince Dizon, nagkondusir na ang mga personalis kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol in mas papanahiwas na repair asin clearing operations sa mga seksyon kan tinampo sa bilog na rehiyon na nangangaipunin tulos na aksyon. Sigun sa nasabing ahensya, ang aktibidad ang ginibo at kasabay ang pagputulin mga kahoy sa gilid kan tinampo asin vegetation control, pothole patching, paghalik ng mga nakabara sa kanal, asin mga nakakaulang sa gilid kan tinampo araw kan mga ati, pagdarasay ng mga daga, asin mga natikon na basura. Siring man kaini, ipiga ko kondukta ninda ang pagpintura kan mga guard rail, asin mga lane markers, kaning ulog na mapakarahay, asin mapasiguro man ang visibilidad, asin kaligtasan kan mga motorista. Saro sa mga mayor na sakop, naruta na sakop ka na operasyon na ini, iyo an Andaya Highway, asin Maharlika Highway, kung sa inapidpapahiling man, asin pigiingo wakandiyo PWH Bicol na mamantinir asin ligtas, asin marhay na kalidad kan tinampo sa rehiyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DZGB News. Salamat, Angel. Mga tugang, detalyes po sa lado nasyonal. Pinagiromdom ni Presiding Officer Chis Escudero and Senator Judges na maging impartial asin politically neutral sa tahaw kan impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabihan ni Escudero ang mga Senator Judges na sulamenteng sa mga witness idirektaan sa indang mga hapot asin likayan na magkomento sa social media. Patanid pa ni Escudero, pwedeng magresulta sa ethics complaint an anuman na pagbalgar kay ni. Sinabi kan Senador, nakasabay ini kan pagtukar sa ruling sa manifestation kan depensa laban sa sarong social media post ni Private Prosecutor Attorney Amando Ligutan. Mientras tanto, inagyat ni Vice President Sara Duterte ang mga miyembro kan prosekusyon asin Kamara na patunayan ang impeachable offense laban sa iya sa paagi kan ebidensya asin bako kan insulto, espekulasyon asin political theatrics. Base sa pahayag kan Vice Presidente, ang nakusog na kaso dai nangangaipuhan nin adornment of theatrics. Dai man nangangahulugan na makusog na ebidensya ang pag-apod kan ibang senador sa witness na stupid o kan abogado na nag-aapod sa iya bilang mastermind of a scam o anibang witness na nagsabing brat an sa iyang pagkatawo. Sinabi ni Vice President Sara na ang pangiinsulto sarong maluyang Nagpaliwanag po si Attorney Amando Ligutan kan prosecution team. May kinaraman sa naging post niya sa iyang Facebook account kan Agosto 12. May kinaraman sa misleading questions. Ang nasabing post inalmahan ni Attorney Sheila Sison kan defense team na naging dahilan para magluwas nin desisyon. Ang impeachment court may kinaraman sa sub judice rule.
Sa paliwanag ni Ligutan, tinawan doon niya sa iyang post na misleading questions day pigtutugutan maski sa cross-examination, mantang day man siyang pinangaranan. Reaksyon niya ini sa nag-viral na balyuhan kan simbag ninda attorney Lorna Kapunan kan prosekusyon asin attorney Christine Ferrer kan depensa may kinaraman sa misleading question na naging issue bako sana sa social media kundi pati sa legal community. Apwera kay ni ipinahayag niyang apwera sa pagiging abogado, saro man siyang paratukdo, kaya dahil sa iyang teacher's instinct, itinama lamang niya ang dapat nagibuhon. Tinawan doon pa niligutan na wala siyang tinukar na merito kan kaso maski ang kakusugan o kaluyahan kan mga ebidensya. Tanto sa iba pa pong detalles kan mga bareta, nagbukas na ni leptospirosis fast lane ang 33 na ospital kan Department of Health o DOH para mas marikas na masimbagan ang mga pasyenteng posibleng tinamaan kan helang matapos na maglusong sa baha. Sakop kaini ang mga DOH hospital sa Metro Manila, sirigman sa Region 1, Region 2, 3 asin Cordillera Administrative Region. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, parte ini kan paghahanda kan DOH sa posibleng pagdakol kan leptospirosis case kasunod kan mga pag-uran asin pagbaha sa manlain-lain na lugar. Nagpaabot man si Health Secretary Edwin Mercado nin command conference sa mga DOH hospital para mas maparikas ang pag-refer kan mga pasyente sa mga ospital na may abilableng mga kama. Kasabay po sa nagpapadagos na case build-up kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG, ang sarong senior officer kan Bureau of Fire Protection o BFP na ipigtuturong inbuelto sa slot for sale scheme. Sigon kay CIDG Regional Field Unit 3, Colonel Grant Golion, na unambitan kan naarestong babaeng BFP personnel ang pangaran kan sarong senior officer kung kaya kasabay man ini sa mga iimbestigaran. In kaso mapatunayan na kasabwat ini sa in kaso mapatunayan na kasabwat ini kasabay man ini sa makakasuhan in robbery extortion in relation to Cybercrime Prevention Act. Sigon sa report kan pulisya, ang modus kan nasabi ng suspect pigsaro-sarong kinokontak ang mga aplikante kan BFP gamit ang dummy account sa Messenger asin pag may magsimbag sa iya digdi na mapoon ang transaksyon. Ibinulgar kan suspect sa mga otoridad na nakakuha siya nintig 100,000 pesos sa apat na nainot na naging biktima. Mantang sa panglimang biktima naman, naghagad ini nin 500,000 pesos, alagad na pababa ini sa 300,000 pesos. Mientras tanto, mga tugang, inabot po nin 32 minuto ang ipinalawas na desisyon ni Presiding Officer asin Senate President. Inabot po nin 32 minuto ang ipinalawas na desisyon ni Presiding Officer asin Senador Francis Chis Escudero. May kinaraman ini sa online post kan Agosto 12, 2026 ni Attorney Virgil Ligutan na nagtukar sa paggamit ng misleading questions sa ginibong cross-examination. Sa iyang ruling, tinawan doon kan presiding officer ang paggamit kan mga bako maray na tataramon sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte, siring kan scammer asin iba pang siring na mga aligasyon. Paliwanag ni Escudero, maski mantinidong bukas sa publiko ang impeachment court, dahil siya matugot na magkaigwanin trial by publicity, partikular ang paggamit sa mga social media platform para tukaron ang merito asin iba pang issue may kinaraman sa nasabing kaso. Mientras tanto, sa iba pa pong detalye kan mga bareta, kumpiyansa si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dakula ang posibilidad na makakaya ng gumibo kan mga Filipino nin electric vehicles.
Ini matapos niyang bisitaon ang MD Juan Enterprises Incorporated para inspeksyonon ang kahandaan kini na makagibo nin all Filipino electric vehicle. Sigon sa presidente, makakatabang ang lakdang na ini para mabawasan ang pagdepende sa imported petroleum products asin mapakusog ang ekonomiya asin kabuhayan kan mga Pilipino. Nagpadara na po nin oil spill response personnel asin mga ekipahe sa Botolan, Zambales para mapugulan ang posibleng pagtagas kan diesel hali sa naglubog na tugboat. Ang SL Sual may karga na 15,000 litro nin diesel. Naimanin nahiling na diesel leakage base sa pinakaultimong assessment. Sinabi po ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Noemi Kayabyab na pigmomonitor ninda ang panahon para magkaigwa nin underwater inspection. Nasa kabilugan na 9,435 na kapulisan ang i-deploy para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kaya BARM Parliamentary Elections sigun po sa Philippine National Police o PNP. Kaibahan digdi ang 4,361 na pulis hali sa ProBAR as in augmentation forces hali man sa Police Regional Offices, Mobile Group, Highway Patrol Group, Explosive Ordnance Disposal as in PNP Special Action Force. Sakop ka na sabi ng deployment ang mga Commission on Elections o COMELEC offices, Treasurer's Office, voting centers, checkpoints, Quick Reaction Forces, Civil Disturbance Management Unit as in Special Electoral Boards. Sigon kay PNP Public Information Officer o PIO Chief Police Colonel Allen Reyco, preparado as in nakalatag ang contingency plan kan PNP sa gabos ng mga posibleng mangyari sa aktibidad sa maabot na Setyembre 14. Dagdag pa niya, 98% preparado ang gabos na ahensya para sa paparaning eleksyon duman sa BARM. Nagpagiromdom ang Philippine Embassy in United States sa mga Pilipino na siguruho na nagsusunod sinda sa mga eksistidong immigration law kasunod kan mga pagbabago sa visa asin mga immigration policy kan Estados Unidos. Sigun sa embahada, may mga report na pinaunahan kan US Department of State ang paghiling sa mga B1 o B2 business as in tourist visa kan pirang dayuhan na kalaunan nag-apply ng asylum sa US. Pigalauman nagigibuhon ang visa revocation in padiit-diit. Inabisuan man kan ahensya ang mga Pilipinong may problema o pagkahadit sa saindang immigration status na magkonsulta sa kwalipikadong US Immigration Attorney o kaya accredited legal service provider para sa abisong magkakanigo sa saindang sitwasyon. Paglinaw man kay ni na ang pagmanihar sa immigration cases nakadepende sa partikular na sitwasyon asin sa magkakanigong otoridad kan Estados Unidos. Dain na nakikig pa si prosecution spokesman asin Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adjong sa ultimong statement ni Vice President Sara Duterte sa pagdangog sa iya dahilan takan kaito paman nagaakto ining mas halangkaw siya sa leyes. Kinibo ni Adjong ang pahayag sa tahaw kan ipinalawas na pahayagman kan Vice Presidente na nagaagyat sa prosekusyon na patunayan an sa iyang kaso sa paagi ng ebidensya asin bako sa panginsulto, espekulasyon asin political theatrics. Ipinalawas kan Vice Presidente ang nasabi ng statement kasabay kan inilatag na ruling ni Impeachment Court Presiding Officer Francis Chis Escudero na nagbabawal sa gabus na imbuelto sa impeachment trial na paghurunan ang merito kan kaso sa luwas kan korte. Sinabi ni Adjong nakapareho ang eksperyensyang ini kay Duterte kan nakasalang pasana sa House Committee on Justice ang duwang impeachment complaint na naipigirespeto kan nasabing
Tangani po na mas dakol na senior citizen ang matawan nintabang pigbubusol ni Senador Bam Aquino ang pagpapahiwas kan sakop kan Expanded Senior Citizens Act of 2010 asin pagpapalangkaw kan bulanan na social pension kan mga kwalipikadong senior citizen sa 1,000 pesos. Sa ilalim kan Senate Bill number 269 ni Aquino, tatawanin 1,000 pesos na bulanan na social pension ang mga senior citizen na dahil nag-receive din social pension o nag-receive din pension na dahil malampas sa 3,000 pesos. Sigun kay Aquino, maawot kining matawan sinda nin regular asin siguradong pagkukuhaan nin kita na pwedeng nindang magamit para sa pang-oral daw na gastuson, pangangaipuan medikal asin mga emerhensya. Mientras tanto, mga tugang sa panhuripong detalye kan mga bareta. Uminabot na sa 5.95 billion pesos ang danyo sa infrastruktura darakan mga bagyong Luis, Maymay asin Neneng, kaibahan ang habagat sigun po sa Office of Civil Defense o OCD. Mientras nasa 1.91 billion pesos man ang danyos sa agrikultura kung sa 7.7 million persona o 2.2 milyon na pamilya ang naapektaran sa manibang parte kan nasyon asin nasa 28,000 individual man ang mantinidong nasa 325 na mga evacuation center. Nasa 2,800 na mga harong ang nairestrong nadanyaran, kaibahan ang 2,500 na partially damaged asin 340 na totally damaged. Mantinido man sa 31 ang bilang kan mga nagadan, mantang 19 ang nalugadan asin 3 ang nawawara. Sigun pa sa OCD, maabot na sa 1.56 billion pesos ang kabilugan at tabang na nadistribuir kan gobyerno sa mga apektadong komunidad. Mga tugang, iyan po ang detalyes. Mga bareta ang hunyan para sa aga. Mga bareta po na maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. May bahan niya to si June Napolit sa Lalo Technical. Sa IT si Jerome Martinez. Asin si EJ Brimer. Sa pangalan po kan mga nagsurat kan mga bareta. News Director Mar de la Cruz. Katawang si Jenny Ballaran asin Shara Leron. Ako po si Joshua Bino. Salamat asin maray na hapon. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health,